Siamai pawb, trefniant y munud olaf, does neb yn gwylio. Siamai, pobl sy'n newydd ymuno, problem gyda lanlwyth o'r fideo heddi. Felly, dwi'n mynd yn fyw. So, na i aros i chydig mwy o bobl i ddod. Diolch i chi bawb am fy ffeindio. A ni'n meddwl, wythnos yma, a ni'n neud anifeiliaid gwahanol. Os mae'n iawn gyda pawb. Chi'n clywed fi'n oce? A ni'n bwrw ati. So, heddi, o'n i'n meddwl bysen ni'n neud llun o moch. Wythnos yma, dwi eisiau gwneud lluniau o fy hoff anifeiliaid. So, ni'n ddechrau gyda mochyn. Okay? So, cymrwch eich pen neu eich pensil, a fy'n i dysgu chi sut i wneud llun o mochyn ffantastig. Okay? Hawdd. So, chi pen, heddi, dwi'n defnyddio pentel brush pen, sydd yn pen really cool, wahanol i'r peth arferol dwi'n defnyddio, sydd yn gwneud llinellau tenau eitha tin. Mae brush pen, os ydych chi'n gallu gweld, mae mwy fel brush, fel mae'r enw yn dweud, a ydych chi'n gallu gwneud pob math o llinellau tenau a trwchus gyda fe, ydych chi'n gweld? Felly, mae'n lot o hwyl. Ta beth, dyn ni yma i wneud lluniau o moch. Felly, peth cyntaf i chi wneud yw siap yma. Fel triongl o fath, triongl tew. Yn y triongl, cylch a cylch, fel na. A wedyn ni fel hyn. Rhywbeth fel na. 2 cylch, 1, 2. Dots. Llinell fel yna. Boch. Nesa, clustia moch. Am clustia moch, chydig bach yn debyg i dail. So, meddwl siap deilen, rhywbeth fel yna. Rhywbeth fel yna. Yn y canol. Nesa, chydig o watch, fel yna. A nesa, pan dwi'n gwneud moch, dwi'n offi wneud efo un siap mawr. So, dim fel pen a corff, mae'n un siap mawr. Felly, rhywbeth fel hyn. Law, gadewch gap fyna, achos bydd coesau wedyn. Law, yn dod lawr fel yna. Nesa, coesau blan. So, kind of siap cylch, a 1, 2. A 1, 2. So, ddewch y trad y moch. Wedyn ni troed cefn. 1, 2. A 1, a 2. A'r peth olaf, pwysig iawn pan ych chi'n gwneud mochyn, yw cynfon bach. So, dyna ni ein mochyn. Nawr, mae'n ffordd eitha syml o ddechrau, ond beth am i ni jazz o lan y mochyn tipyn bach, a gweld os ni'n gallu gwneud newidiadau i wneud y mochyn yn fwy hwyl. Felly, gobeithio bod chi wedi dysgu sut i wneud y mochyn, a ni'n bwrw ati i wneud un arall, super cyflym, okay? So, ydych chi'n barod gyda fi i wneud un super cyflym, a ni. So, siap, triongl bach, cylch, cylch, 1, 2, 3, cylch a cylch, dot, dot. Peidiwch yn phoeni os dwi ddim yn daclus, dyna pam dwi'n licio'r brush pen. Mae'n stopio fi rhaid gwneud yn rhy tin. Weithiau mae'n neis i ni pethau sy'n rhydd, fatha Quentin Blake neu rhywun fel yna, steil yna, rhydd. Gig, deilen, deilen, wedyn ni beth am ni'n gwneud y gwallt bach yn fwy taclus. So, 1, 2, 3, 4 fel yna. Bow, bow neis. A wedyn ni 1, 2, 3, fel yna. A wedyn ni cig yn dod lawr. A beth am ni gael y coesau tro hyn yn fel sy'n symud. Rhywbeth fel yna. A dod nôl. A wedyn ni ddod nôl fan hyn. A beth am ni wneud rhywbeth fel hyn o tro yma. O, na ni'n gorffen y siap.
A falle coes all yn dod nôl fel yna. A nawn ni roi rhyw dillad ar y mochyn yma, beth am ni roi siap fel yna, a siap fel hyn. Woo! Twtw hyfryd. O, anghofus i cynffordd. So dyna ni, mochyn yma yn neidio. Mewn twtw. Neu, o'ch chi'n barod i wneud mochyn arall, super cyflym? Beth am ni gael mochyn yn edrych yn wahanol eto? Erbyn diwedd y fideo yma, byddwch chi'n gallu gwneud mochyn gyda llygad ar gau. Blwmp, blwmp. Cylch, cylch. Dot, dot. Gwyn. Wedyn ni glist, glist. Sharp dial. 1, 2, 1, 2. Bach o wallt. A cig. Ond tro yma, be bych chi'n gwneud yw, mae'r mochyn yma yn super special gyda job special iawn. Rhowch llinell fel yna. Okay? A wedyn ni ewch ymlaen i'r corff. A tro yma, yn lle wneud y trad bach fel oedden nhw, bysach chi'n wneud trad fel hyn, okay? Fel yna. Fatha weli. Okay? A wedyn ni un arall. Fel yna. Fel weli arall. A rownd. A'r cefn. Weli. Swn i'n ffigur mas pwy fath o wisg mae'r mochyn yma'n gwisgo. I pawb sy'n jyst yn ymuno, helo, dyn ni'n neud moch heddi. Dyn ni wedi wneud basic mochyn. A nawr, dyn ni wedi symud mlaen i moch yn gwisgo pethau cool. So, coes cefn, a dod rownd. A wedyn ni reit ar y cefn, wneud siap fel hyn. Right, chi'n gwybod pwy fath o mochyn yw hwn eto? Cliw arall. Newch rhywbeth yn dod mas fatha siap fel hyn. Fel yna. A wedyn ni, dyn ni moyn, falle chi'n neud chydig o fynell, rhywbeth fel yna. A bydd hwn yn rhoi chi os chi'n dyfalu eto. Cylch mawr. Ar y ffrynt fel yna. Achos mae'r mochyn yma, am beth i'n allan fan hyn, yn gofodwr mochyn. Eisiau gwneud cynffon fyd, so falle bod y cynffon mewn fatha helmet hefyd. So mae'r mochyn yma yn teithio rownd y gofod, a falle bod e'n rhan o'r space station, neu rhywbeth fel yna. So dyna ni, mochyn. Mochyn yn y sir. So dyna ni, moch. Mochyn syml i mochyn mewn spacesuit. Allwch chi ychwanegu pethau eraill i'ch moch. Pan mae'r gyflym dros i wneud hyn. Beth am, allwch chi ychwanegu disguise. I'r mochyn. Neu beth am ychwanegu y deunydd. Yw'r mochyn yma mewn disguise, hedfan trwy'r awyr. Neu pob math o bethau gwahanol i wneud eich mochyn chi yn super cool. Nawr, un reswm pam dwi wedi bod yn fwynhau wneud moch yw mae'r union un mochyn yma wedi bod mewn stori dwi wrthi'n creu. Na ddangos chi roi ar lluniau exclusive o'r stori. Dyma'r mochyn yn y stori. Sy'n gen i, neu ffynd o'r llun arall. O'r enw Molly a'i anturiaethau hi. So dwi'n gwneud hwnna gyda pensiliau lliw. Yn unig sydd wedi bod yn eitha wahanol i fi. Dyma llun arall ohoni hi yn wneud sŵn mawr, soch. Falle wneud, dangos chi sut i wneud mochyn yn wneud sŵn enfawr soch. Fel bod chi'n gallu wneud moch byddwch chi'n fed up o foch. So, eto trwy'n fel triangle, kind of tew, dau gylch ynddo fe, a siap o'na ar y top. A wedyn ni, beth am y llygad ar gau, achos yr ymdrech o wneud y sŵn. Un fel yna, ac un fel yna.
A wedyn ni, mae'r clistiau eto, siap deilen, 1 a 2. A gwallt. A nesa, a ni'n neud y cefn yn dod rownd, y penol mawr, coes cefn, coes blaen. A wedyn ni weld fel hyn. Mae'n beth i neud e, pwy sy'n gallu neud sŵn. Soch. Soch. A'r cynffon bach yn ysgwyd. Falle clustio hefyd. Achos y sŵn soch. Y rochian mae'n neud. So dyna ni. Moch. Beth am i chi fynd ati i trio wneud lluniau o moch yn wneud pob math o bethau gwahanol. Falle moch yn gwisgo dillad gwahanol, neu wneud pethau gwahanol. Os chi moyn wneud y mochyn yn sefyll lan, eto, dechrau dod trwy'n, llygad, y mochyn yma ddim yn edrych yn impressed. A clust. Falle dyma ni mochyn busnes yw hwn. A wedyn yn lle wneud y corff tu ôl, dyn ni'n wneud y corff yr un siap, ond yn mynd o dan fel hyn. Wel na. A wedyn ni, allan ni gael y coesau bach. 1, 2. Ond gan mae'n moch busnes yw hwn, o'n i roi dillad busnes. O'n i roi briefcase, suitcase i mochyn. A falle suit. Os mae'r mochyn yma yn gweithio mewn banc neu yn Llundain neu rhywbeth fel yna. A mae'n gwisgo suit smart. Falle bod y mochyn yma yn edrych. Oriawr. Dyna ni. Pa moch arall ydych chi'n gallu gwneud? Eisiau gweld eich lluniau chi o foch yn gwisgo dillad, yn gwneud jobs gwahanol. Mae'n feddwl pa job allwch chi'n gwneud llun o foch mochyn yn gwneud. A wedyn ydych chi'n gwneud y llun o'r mochyn yn gwisgo rhyw dillad rhyw job. Beth am gofyn cwestiynau fel ble mae'n gweithio? O, mae'r pen mae'n dechrau mas. So, ble mae'n gweithio? Neu hwyr i ble? Neu enw'r mochyn? Ydy'r mochyn gweithio mewn swyddfa llawn o foch? Neu just fe yw'r unig mochyn? Pwy yw ffrindiau'r mochyn? Gofynnwch cwestiynau am eich cymeriad. A wedyn ni, byddwch chi'n gallu datblygu stori am eich mochyn chi. Felly, digon am heddi, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr am ymuno. Sori bod y bach yn rithro. Mae'r fideo wedi fod yn gwneud heddi am monkeys. Gewch chi hwnna fori yn lle. Felly, tan hynny, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, a newch chi fori. Hwyl!